Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Upper Deihori PS along Chiti niphai 22 ajo tongsekot pen pherangke amei kephapon lake kedamtang Chiti niphai 11 ningkan 2021 arni Upper Deihori PS along PCC General Secretary Jelson Ingti Congress pen damsi BJP along chepa-okdunlo. Labangso aputhak akimi GS arpu mate General Secretary Sampri Tisso aphansi arpu padengponthulo. Bangso along pen Upper Deihori PS mate Upper Deihori PCC Congress aro atum klembangphu bangphi atum lake Joseph Hanse PCC President, Chithar Hanse Vice President, Sampri Tisso General Secretary, Jamson Ingti Assistant Secretary, Gaonbura Ingti Advisor, Kensing Ingti Advisor, Tensing Ingti Publicity, lapen ongdung Congress along klembangphu lapen Upper Deihori PCC Congress Mohila along klembangphi atum sitame chetongdun. Mei along ansose Congress asong kepangtangponji pusi chingvai tangte meiphu pen kethanpon thek pen arjupon sinang. Pini apor tongsekot pen pherangke amei kepha nangkok alamthe lapu henlo. Kedamtang tarik 11, 9, 2021 arni Upper Deihori PS along PCC General Secretary Jelson Ingti BJP along chepa-okdunlo. Bangso aputhak puthot akimi GS arpu Sampri Tisso aphan puthot akimi ingvaiponlo.